Yo, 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 it's your boy CB Jamrock back at it again with another one. And we got our favorite vending machine is back. The man Isekai is his favorite thing in the world, a vending machine, using his vending machine powers in a dungeon to help adventurers fight monsters, level up, and transform into other type of vending machines. Even condom machine, tampon machine, detergent machine. If it's a vending machine, he gonna transform into it. Cleaning up society, one job at a time. But anyway, our boy is back for season 2. I was surprised when I heard this is getting a season 2. I was like, God damn. I didn't think this was possible. Is getting a season 2? Nigga, the amount of hate this show got? But I'm happy. So let's get in here to find our super strong girl who's gonna carry our vending machine around, vending machine summer. Help these people. And he learned some phrases. Last time I remember, he had some pre-programmed words inside his system. But I wonder if he evolves enough, would he be able to talk by himself? That'd be cool. But anyway, skip all that and the nostalgia. Let's get into it. Episode 1 of season 2. いらっしゃいませ。ああ、早いもんだな。そうか、ここは空もあるし季節も変わるからつい忘れがちだが、複数の階層がある迷宮の中なんだ。もっと暑くなったらアイスの販売を始めて。ハッコンさん、おやミシュエル、今日は折り入ってお願いがあります。なんだ改まった顔して。実は前々からずっと思っていたことがあるのです。ハッコンさん、鉄の体でありながら高潔で優しく、鉄壁の防御だけではなく蘇生もこなせる。魔道具であるとかそんなことは関係なく、あなたに惚れました。え、惚れたって？ハッコンさん、今日から師匠と呼ばせてもらっていいですか？惚れたって人としてっていい意味だよな。ダメでしょうか？いらっしゃいませ。いいということですね。ありがとうございます、ハッコン師匠。このハグに深い意味はないよな。弟子ができてよかったね。すごいじゃねえか、ハッコン。ああ、いや、弟子と言っても何も教えることなんかないよ。ではハッコン師匠、早速お体拭かせてもらいます。もうミシュエル、ハッコンの体を拭くのはうちやの。しなくていいの。そうでしたか。差し出がましい真似をしてしまい申し訳ありません。ちょうどいい。みんな揃っている。Ah! クマ会長。It's the Baron clothes. ラミス、ヒュールミ・ミシュエル。これから亡者の嘆き階層で重大な会議がある。ぜひ同行してほしい。我らが管理するダンジョン内で教会の一員に手を出したのだ。当然総力を挙げて叩き潰す。お、珍しくやる気じゃねえか。舐められたままじゃ商売が成り立たねえ。腕の立つのを参戦させるぜ。始まりの階層からも出そう。団員をあんな目に合わせてただで済ますわけがねえ。私も参戦させていただきたい。雪辱を果たすためにもぜひ。うちも参加するよ。ヒュールミと周囲をあんな目に一発殴らないと気が済まないねえ、ハッコン。いらっしゃいませ。ヒュールミは後ろから作戦で支援して。冗談じゃねえ。こっちはやられた当人だ。借りは直接この手で返す。ヒュールミ、うん、その熱い思い受け取った。清流の湖は最高の人材を用意する。皆で力を合わせて冥府の王を討伐しようぞ。なんだこの年寄りの集まりは。介護施設じゃねえぞ。やる気あるのかよ。おいあんた、あんまり下手なことは口に出さない方が身のためだぜ。なんだと？誰に向かって生意気な口を聞いてんだ。俺たちはな。あ、いらっしゃいませ。どうした、揉め事か？おいラミス、軽くこづいて気絶させてやれ。なんだおっさん、てめえもこいつらの仲間か。
おお、仲間だぜ。と言ってもうちの団に入ってもらおうと目下口説き中なんだがな。ゲリオイル団長。ケリオイルってまさか愚者の機構団のケリオイル団長？だったらどうする？なんでもくださいませ。始まりの階層のホクシーと申します。ユミテと申します。カゴに癒しの光と剣術を Niggas got a dagger inside their staff? わしはシメライ。魔法といくつかのカゴを所有しておる。今更だがカリオスだ。ゴルスです。俺はヒュールミ、ランミスの幼馴染で魔道具技師だ。うちはランミス。そして相棒のハッコンです。いらっしゃいませ。前衛、後衛、回復薬、かなりバランスのいいパーティーだな。年配人の実力は未知数だが、ケリオイル団長なら適切な判断を下してくれるだろう。早速明日から捜索開始だ。 Oh, so her and the alchemist is his own is the backline. 皆さん、前方に魔物が待ち構えています。わしとばあさんとホクシーでやるとするか。先輩との共同作業、久しぶりでワクワクします。光を、矢尻を包め。あら3体まとめて。お見事です。God 相 damn. 変わらずえげつない腕してやがる。God damn, Granny. My bad. やれやれ。 I 遠すぎて魔物 put が that disrespect on your name, man. I'll take lunch back. あらば呼ぶか。Oh shit, that's not a staff. God. Oh, I put a lot of disrespect on these niggas' names. My bad. God damn, you old bone still got や it. れやれ。魔力を練り直さんといかんな。切れ味が鈍くなっています。はあ、年は取りたくないですね。これは周囲に偉そうなことは言えませんね。反省しなければ。すっごいな。ハッコン、うちらも負けてられないね。いらっしゃいませ。冥府の王を討ち取ることが目的だが、決して無茶はするな。時間を稼げば援軍が増える。お任せを。我らの力を見せつけようぞ。God damn. Woo. フォルムチャージ！高圧洗浄機！続けてこの前の戦いで手に入れた新たなカゴ念動力で舞を自主練を繰り返し、さらに筋力と器用さを上げたおかげでこういうことができるようになったのだ。これもう自動販売機じゃない Oh, か he's な。 using the pressure washer as a blade. 今更か。全員そこから離れろ。膨大な魔力が冥府の王に集まっておる。おそらく爆炎系の大魔法じゃ。聞くぞ。ええ。余計な真似を。だが間に合うか。結界発動。Damn. Woo. Oh, nigga, you supposed to be burnt, bro. これで死者がおらぬとは、精鋭のハンターとは侮れぬものだ。魔物どもは朽ちてしまったが、なに補充はいくらでもある。 Nigga, the ground is molten. されると勝ち目 Nigga, がな that い。 shit's still hot. How are they standing on that? 可能性があるのは俺だよな。ほう、魔道具を背負いし怪力娘か。我までたどり着けば相手をしてやろう。よし、腹をくくるか。とある漁港に置かれている日本一巨大な自動販売機。テレビ Was that an ice? 話題となった全国 Get out of here. を超える、それこそがこの氷自動販売機だ。あがくがいいハンターたち、我が元にたどり着くのは果たして。なんだあれは。自動販売機だよ。
になる前に一度いつもの自動販売機に戻 Oh, ってこれを用意していたんだ。筋力を上 we げ gonna た use こと the で電気ショック the の heat, 最大出力も and then とんでもない oh wow. くらえ。 Damn. 大丈夫だよランミス。この通り。残念残念残さて察しのいいものならそろそろ気づいたのではないか。まずいぜ。腕利きたちがここに集まっているということは。 Oh, he finna attack everybody そ else. の防衛が手薄になっている。今襲われたら最悪だ。さあ急いで戻った方がいいのではないのかね。各階層への転移は可能だ。だがダンジョン外への移動は不可とさせてもらう。では2回戦開始だ。せいぜいあがいて良質な力をダンジョンに与えてくれたまえ。 Whoa, what a first episode, boy. They came to play today, man. And skimp on the animation. My boy turned himself into an ice vending machine. Using the fact that this nigga just scorched the earth, flooded the floor with ice, let it melt, threw a defibrillator and then fully charged timer to. What a tactic. What a tactic. That was impressive. Even the decoy vending machine, that's a plus. But for first episode, round of applause. I'm glad this came back with a bang. Vending machine 2. Say a vending machine can't fight. Huh? Boy got the water bullet, got the electric shock, and he feeds you. Oh, but anyway, pretty good episode, all things considered. So it was a trap. It was a trap. Now that all of them are trapped up there, pretty much there's no one left back in the dungeons. So you got free reign. Back up. While them boys trapped in there. Have to fight their way back out. Put them on the back foot. Now they gotta struggle to catch up and find their actual body. One slippery joker. I gotta give him that. He's one slippery joker. But anyway, that's it for episode 1, and we're on to the next one. Y'all know what to do. Peace. Full episodes on Patreon. Link in the description.